kembali lagi di channel kami berdua, SY416, Serina, Yuni. Sekarang kami akan membuat slime. Ini contoh slime-nya ya. Tunggu, aku mesti taruh. Ini aku punya jelly slime. Ya, aku punya ini slime. Oh my slime God. jatuh, maaf ya. Kita kasih udah bongkar. Maaf. Nah, ini contoh slime-nya. Enak banget nih. Ya. Bunyinya Enak banget. ya. Aku punya warna kuning ya. Aku juga warna kuning. Crazy banget ya. Crazy. Okay. So Wow. let's get started. Ayo kita bikin. Pertama masukin lem final. Aku masukin satu ini ya, pakai takaran ya. Ya. Aku punya segini. Aku pakai takaran sendok. Oke. Kemudian masukin lem inikolnya. Aku punya masukin lem inikol ya. 1 sendok saja. Aku setengah aja. Aku segini. Aku punya segini ya. Lem inikol jangan banyak-banyak. Tapi aku tambahin lagi. Aku sesuai ya takarannya. Aku tambahin Aduk. segini. Kita aduk sampai merata. Iya, Aku tunggu kamu, aku tunggu kamu. Oke, aduk. Aku tunggu dia ya. So kita aduk. Aduk sampai rata. Iya. Jangan aduk kayak gitu. Ini Aduk kayak gini aja. Aduk. Kalau sudah merata, aku punya belum. ayo kita tunggu ya. So aku main dulu slime. Enak. Nah, kalau udah rata, masukin sabun cairnya. Oh my God. Kita aduk. Gak usah banyak-banyak. Ya, aku juga dong. Cepat. Hampir tumpah ya sabunnya, maaf. Aduk sampai dia Aku pakai menggumpal. segini aja ya. Aku tadi lupa ditunjukin. Biar Sampai dia menggumpal ya. ikutin urutan aku aja. Sampai menggumpal. Ini kayak metalik slime gitu, tapi dia warna ini kayak metalik ya kan, udah kayak kuning-kuning gitu. Iya, kamu punya. Kalau dia punya udah nggak perlu Pewarna lagi. lagi. Aku udah warna. Metalik ya. Iya. Kalau udah kayak gini aku masukin boraks. Aku pakai 2 tetes saja. Kalau aku sih 1. Ya, kalau dia 1. Karena selamnya sedikit. Iya benar. 1 tetes aja aku punya, karena aku punya sedikit. Aduk aja ya. Aduk Sampai mengeras, tapi nggak terlalu keras juga kali. Iya. Au, ini kayak udah lengket gitu. Kamu punya taruh pewarna ya? Ya, aku taruh. Kalau dia tuh taruh pewarna, kalau aku enggak. Oke. Soalnya dia punya metalik ya, aku punya enggak. Nah, kemudian kita masukin pewarna. Ini pewarnanya. 1 tetes aja ya aku punya. Soalnya nanti Masih lengket. Aku punya juga lengket banget nih. Tapi enggak terlalu juga. Agak sih. Aku lengket banget. Kamu tambahin pewarna sedikit aja, kan boleh. Aku nggak mau. Aku udah kuning-kuning banget nih. Oh, aku sudah. Kita keluarin. Oh, belum. Oh, lengket. Aku punya jadi. Oke. Kan enak banget. Ini. Wah, bunyinya asik juga ya. Tapi aduh. Kayak Enak gimana banget. gitu. Enak juga sih, tapi agak lengket. Oke, aku gabungin ya. Crazy banget nih. Aku gabung. Wow. Yeay, kita gabung. Aku gabung. Aku juga mau gabungin. Wow. Aku tadi punya slime warna orange, tapi aku udah gabungkan sama yang ini. Bagus banget. So,
So, jangan lupa di like, subscribe, dan komen di bawah. Ya. Bye-bye. Tunggu dulu, aku masih gabung.